W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Akt oddania Bożej miłosierności. O Jezu najmiłosierniejszy, Twoja dobrania słońce, jaskardo łaski i wyczerpania. Bezmierzne zawierali miłosierność i Twojej, jak Ona wszystko jest praw. Oddaję Ci za ciałko i zachowałeś na kartę uczyniąc życiu klucze do chrześcijańskiej doskonalości. Wora czasodali Boże lat Twoją miłosierność, praw wykonanie spraw miłosierność. Jak dla duszy, tak i dla ciała, особливо хлопочется сохранить вертание грешных. Не случится утешение тем, кому потребна допомога Божими засмучених. O Jezu, odchowuj mnie w swoją własność i swoją chwałę. I choć czasem ja drżę od strachu, by nam naleczyć swoją sławę, ale w tejże czas jest wierzna wierą w Twoją miłosierność. Niechajże się ludzie Twoje czasowo poznają bez końcu i w głębieniu Twojej miłosierności, zawierać swoje i prosławiać Cię na wieki. Jezu miłosierny, присутний серед нас найсвятейший сакраменте. Дякуем за все туманные ласки и превращаем за грехи наши. Просим Тебя за души учиться терпящие и заканающие. Утешили доверие нашей просьбы все собрания на один нарожение. A особливым чином интенции сегодняшнего дня хочу молиться за нашу батьківщину Білорусь. Просячи спокою, братней любови, sprawiedliwości, a nawiakami dla każdego z nas, za arcybiskupa Tadeusza Karmisiewicza, za z Bożej domowy i Krótka Granusa. Tak samo uratowanie świata od epidemii, w intencji wszystko chorenia, lekarzy, pracowników służby ochrony zdrowia, a tak samo za tych, kto pomioł w tej strasznej chorobie. Z dzielnika Świętej Siostry Faustyny. Я почула такие слова. Коли ты не связывала моих рук, я послал бы на землю шмат кар, дочками. Твой позыв обезброивая мой гнев, хоть в устные твои молчат, ты так мощно ускликаешь до меня, что разрушаешь всю небо. Я не могу сховаться от Твоей просьбы, бо Ты заходишь меня не удалечении от Себя, бо Ты заходишь меня не удалечении от Себя, а лишь в Твоим властном сердце. Ojcze nasz, który jest w niebie, święci się imię Twoje, odkryty władztwo Twoje, будь воля Твоя, jak w niebie, tak i na ziemi. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам грехи наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в искушение, а избави нас от зла. Witaj Maryjo, pełna łaski, Pan z Tobą, błogosławiona między żonami i błogosławiony plod łona Twojego Jezus. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Wierzę w Boga i Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego, jedynego Pana naszego, jaki był zaczęty z Ducha Świętego, narodził się z Dziewy Maryi, zamoczony w Wąskiej w Piłacie, ukrzyżowany, pamiąty, był pochowany, zejszł do otchłani, na trzeci dzień воскрес powiekły, uzejszł na nieba, siedzieć prawa Boga, Ojca Wszechmogącego, odtąd przyjdzie sądzić żywych i pamiętnych. Духа Святого, святых осел католических, едность святых, отпущение грехов,
воскрешение тела и життя вечное. Отче предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, который простит за грехи наши и всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, который простит за грехи наши и всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. Отче предвечный, оферую Тебе тело и кровь, душу и воскрес наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, который простит за грехи наши и всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. Отче предвечный, охвярую Тебе тело и кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего и Пана нашего Иисуса Христа, который простит за грехи наши и всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до всякого света. деля Его болезненной муки, Будь милосердный для нас и до
всего света. Деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Отче Предвечный, оферую Тебе целую кровь, душу и воскость наимилейшего Сына Твоего, а Пана нашего Иисуса Христа, как прощай за грехи наши и всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. деля Его болезной муки, Будь милосердный до нас и до всего света. Święty Boże, świętej mocy, święty nieśmiertelny. zmiłuйся над нами, Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. zmiłuйся над нами, Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. zmiłuйся над нами, Открой вода, яка була найсвятіша на серце Єзуса, як криниця милосердності для нас. доверяй Тебе, Открой вода, яка була найсвятіша на серце Єзуса, як криниця милосердності для нас. доверяй Тебе, Открой вода, яка була найсвятіша на серце Єзуса, як криниця милосердності для нас. доверяй Тебе, Єзу, доверяй Тебе, Єзу, довіряю Тобі. Єзу, довіряю Тобі. Святая сестра Фаустина, молись за нас, святий Ян Павел II, молись за нас, святий Архангел Михайло, молись за нас, благословенный ksiądz Michał Zapoczko, молись за нас, благословенный ksiądz Bronisław Markiewicz, молись за нас, Kyrie eleison, Христе Єсу, Кирилл, Chryste Paszuj, Христе вислухай, Ojcze z nieba Boże, zmiłuйся над нами, Synie tu widzieć święty Boże, zmiłuйся над нами, Duchu Święty Boże, zmiłuйся над нами, Święta Trójca Winy Boże, zmiłuйся над нами, miłosierny Boże, wieć wieczny ognia Stworzenia, доверяем Тебе, miłosierny Boże, najbolszego Syna Zastupiciela, доверяем Тебе, miłosierny Boże, nie spostrzegali moją Błogosławiciela, доверяем Тебе, miłosierny Boże, niezrozumiate tajemnice Świętej Trójcy, доверяем Тебе, miłosierny Boże, Twojej największej mocy Pana, доверяем Тебе, miłosierny Boże, stworzenie ducha niebieskich, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak klicze nad niewidziane i stawane, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak pokrywają wieczny świat, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak pokrywają nas nieśmiertelnym życiom, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak pomagają nas ze służy na pokaranie, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak wymaga nas nieszczęścia trafi, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak pomagają nas w słowie ucielonym, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak wymieni zrada, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak przychodzi do serca Jezus, доверяем Тебе, miłosierny Boże, jak daje nam najświętniejszą Panną Maryję za Matkę Miłosierdzia, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w objawieniu tajemnicą Bożą, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w ustanowieniu powszechnego Kościoła, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w ustanowieniu świętych sakramentów, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w sakramencie chrztu i pokajania, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w sakramencie oddania świętactwa, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w opiekaniu nad Świętej Wiery, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w uleganiu Krzyżu, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w oświeceniu sprawiedliwych, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w udoskonaleniu prawdy, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w olotnym chłopie Ciebie, доверяем Тебе, miłosierny Boże, w cieszeniu zmuszonych serc, доверяем Тебе, miłosierny Boże, nadzieję dla tych, kto urosł, доверяем Тебе, miłosierny Boże, gospodarownicze, czym ludziom dał słowo i usług, доверяем Тебе, miłosierny Boże, kto otwiera Twoje nas laskę, доверяем Тебе, miłosierny Boże, kto pokój wymieraj,
Wybieraj. Miłosierny Boże niebieskie rozkosze chwały. Wybieraj. Miłosierny Boże kakaoty i malówka duszą czystą. Wybieraj. Miłosierny Boże koroną ci świętych. Wybieraj. Miłosierny Boże je niewyczerpane jak chwili cudów. Wybieraj. Poranku Boże, ekipę mił najbolszy miłosierny odkupienie światu na krzyżu. Poranku Boże, ekipie miłosierny, który z Ciebie znalazła w czas każdej świętojszy. Wysłuchaj nas. Poranku Boże, ekipie skądej miłosierny, spuszczasz graki nasze, ja Zmiłuj się nad nami. miłosierny Boże, ponad się rozprawi. Tam miłosierny sława Chrystusowi Bogu. Молим się, Boże miłosierny, Twoja bezwiednia, Chwała i Ciebie skąd. Глянь нас ласкаво и мацуй нашу надежду и милосердность Твою, как мы николи на самых тяжких выпробованиях не поддавались розпачи, а więc zadzielą zlegaliśmy Twojej woli, bo Ty sama miłosierność, prozpala naszego Jezusa Chrystusa, a miłosierność Ciebie z Tobą i Duchom Świętym, a każda na miłosierność na wieki. Amen. Tajemnicu Duch Sakramentka, osłaniaj naszych Ciebie, tracić moc Sagronieka, Początkowy zapaje, što nam rozum nie tłumaczy, światło wiery wymija się. Bogu wieczna, Bogu Trójcy, prawa zbawienie i chwała, i Ojcu i Synu razem, Tworcu wiecznego życia, Duchu szkoła i chwałowi, Dawcu wiecznego światła. Amen. Молим się. Boże, Ty w najświętniejszym sakramencie pokinął nam z pamięć swojej muki. Просим Тебя, поможи нам так ошановать святые таемницы Твоего тела и крови, как мы завсёды отшивали цеплём Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Amen. Uzawsiony Pantaleony, wsimi nami prosławiony, najświętejszy sakrament, nasz niebiesny testament, Bóg zawsiony, pochwalony, wsimi nami prosławiony, najświętejszy sakrament, nasz niebiesny testament, Bóg zawsiony, pochwalony, wsimi nami prosławiony, najświętejszy sakrament,